Masa. আমি স্বীকার Ei, romde, romde, bwrwino. Romde, romde, romwi tikhlai, romwi tikhlai. Bo jibon ekdom kutha khaiya, bo jibon kutha khaiya. Tongo thik khaio. Ang bono bata masuk buko phako ang tongsa. Ang khe kagoj potro nao yak ni bebak office toffice tongna nang kok no. Bo yak de rom ta bro. Ya, video করে না তো, লাগছে তোরা লাগছে। ভিডিও করি না বলে লাগছে না। Romde, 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 romde. Ei, romde, romde. Romde, romde. Romde, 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 romde. Romde, romde. Romde. Guardian, guardian sara ta yakade. Thon bwrwi tuan hwnwi bo ang bo sai maya. Eka mangso tukha songkha. Eka ang tai tamo sana tongsa ka bo bwrwi na hat bo ang sai maya. Borok omo hai tongmung sitra wng tongmani le nwng saijama? Sai maya. Maya. Nwng khe boro tongmani? Iko ang bolong thui tongo. Yang baira o wng tongo. Maisa bai nai thui tongo. Nukha o. Iko ano basi thango ni se. Nwng khe sai maya ta na? Thui tongo ro. Nwng le tamo khlai chai tongja? Mane tamo khlai samung chai tong? Iko bati bogoi chai tongo. Kaka kai. Bogoi chai tongo bo ani ang bo maisa khe bo thui tongkha. Bo bai baksa rokoi tongna bo ano basi thango ni se da. Ang basi thangko. Nini nogo je o tabuk wanjwi phaimani le mane wai bwswk rok phaikha na? Phaiya bo saichung nung phai nung phaio. O saichung kha phaio na? Emne o bwrwi khe ya khai se o bwrwi si tu. Abo bwrwi twi hai khe ta na? O twi din bo bwrwi twi ya. Abo se. Chwng to borok miya chuak nung laikha oro bwrwi twi di. Wansa bai wanjwkma. Hwnkhe borok nung laikha, tu laikha. Hwnkhe khe ang bongno ang niji khudno romo, bongno bisna thangsa mankha. Bisna thangsa manchini ang swngkha, "Norok oro tamo khlai lai? Norok bo parani?" Hwnkhe chwla sakha, "Ang Bonkumari ni se." Bonkumari ni phano wngthung, "Nwng oro bwrwi twi tamo khlai pai?" hinwi swngkha. Hwnkhe bo ani dol se hinwi sao. "Nini dol to, nini dol no ang to sai mankha. Norok bisna thangsa le tamo khlai lai ba?" hinwi sakha. Ihi bo chuak nungma bagwi, phekma bagwi bono ang kisa rest khlai rw. Do rest khlai thung. Hinkhe hai hwnwi bisna thangsa da rest khlai lai hinwi hinkha. Hinkhe bwrwini khe to bini sakani ri rok khe to khulukjak nugwi kha ang. Hinkhe chwlani bo sakani kanchwlwi khulukjak mankha. Hinkhe borok gunda swnglaijak bisna thangsa ono. Hinkhe ang sakha, "Nwng bwrwino swrang mana hinkhe nwng bachainai kok sai mano. Bwrwi to bisna kalaijak." Norok khe tamo khe nukha? Ang nukmani karon hinkhe tabuk o ani bagina sa bo bini muano saikha. Hinkhe bini muano sakha hinkhe bini mua bai bo phaikha bini logi logi. Hinkhe bongni kulugo kulugo ang phaikha. Hinkhe ang swngkha tamo bomtwi hinwi ani logi songno sakha. Hinkhe ani logi song sao, "O ma nwng le bwrwi borok nwng nai gera di," hinwi sakha. Hinkhe ang phaikha o bai hinkhe oro rokojak. Hinkhe oro rokojak hinkhe bini sakha tei ang baharwi thangkha. Baharwi thangkha hinkhe nugwi tongkha ang hai gotona. Hinkhe ani logi chwrai masa tongmung sitra tong tongmani. Tongmung sitra tong tongmani. Ekdom bwswk phano. Emne ekta bisina khangsano borok yakung bai yakung boksa tilaijak, sakani ri khulukjak bwrwi. Waisa log logi nang romkha, hwnkhe romkha hwnkhe no aswk sao, "Didi, ang phone khlaiya. Nwng bahai batpar kok sa, nwng joto batpar kok sanai, ang aswk no nono phesa khiklai nai," hinwi sakha. Hwnkhe hi hi hinwi sao, "Tamo hi hi? Nini bwrwini sakni ri khulukjak nugwi tongwi da nwng omo hai sai tong? Norok tabuk oro hai, amo hai wng tongkha, ani nogo bwrwi bwsa tongo. Borok tamo sikinai, borok tabuk school pori tongo, borok tamo sikinai omo hai?" Omo no sao ang ani koimung hwnkhe, jemon kunu desh o phano omo hai tongmung sitra ta tongthung, omo no naio. Ar kisa o phalwi chanai rok bo borok no to kunu dus riya, omo hai bwrwi bujak hwnkhe logi ta rwthung bong thani amo hai. Mane kamini borok rok jotono khel khe tongdi. Jotono khel khe tongdi. Omo bo kami kwlai bo? Obo hwnkhe omo to para kwtal, para kwtal phano area hwnkhe to Nagisora. Nagisora no? Nagisora. Ini bolok khe? Bolok hwnkhe Dubli. Dubli na? Bini bumung khe? Ani bumung Saraswati Debbarma.